Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, kita sambung perbicaraan kita semalam mengenai rukun iman. Sebenarnya dalam kitab dimulakan dengan rukun Islam, tetapi saya telah mulakan dengan rukun iman dahulu. Tak apa, kita teruskan. Nanti kita akan ulang kembali, undur kembali kepada rukun Islam. Baik. Semalam kita membicarakan tentang rukun iman. Yang pertama adalah percaya kepada Tuhan, percaya kepada Allah, percaya kepada Rabb. Baik. Yang kedua adalah untuk minabillahi wa malaikatihi. Yang kedua adalah beriman dengan malaikat-malaikat Allah. Malaikat-malaikat Allah adalah wakil-wakil Allah, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan mereka, telah menciptakan mereka dan telah meletakkan mereka di posisi-posisi mereka yang tertentu. Ada malaikat yang mana menjaga rezeki, ada malaikat yang menjaga hujan, ada malaikat yang menjadi pembantu Allah dalam banyak hal. Ada malaikat yang memegang kursi Allah, ada malaikat yang menjaga langit, ada malaikat yang menjaga bumi. Jadi malaikat ini para ulama menyebut jumlahnya lebih banyak daripada jumlah manusia lagi. Ialah kita, setiap orang manusia ada dua malaikat kiri dan kanan kita yang sentiasa bersama dengan kita. Para ulama menyebut dalam tingkatan langit itu ada 7 tingkatan langit. Tidaklah setiap 4 jari, melainkan di sana ada malaikat. Dan Allah akan menciptakan 70,000 orang malaikat. Mereka ini akan tawaf ke Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ini sejajar dengan Baitullahil Haram. Dan mereka akan bertawaf. Besok tukar lagi 70,000 yang lain. Begitulah seterusnya. Inilah malaikat-malaikat yang Allah Ta'ala ciptakan mereka. Apakah mereka? Siapakah mereka? Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha. Wahai orang-orang yang beriman, adalah kamu pelihara ahli keluarga kamu daripada qu anfusakum, jagalah diri kamu dan juga ahli keluarga kamu daripada api neraka. Wa quduhan nas wal hijara, yang mana bara pada api neraka itu merupakan manusia dan juga batu. Wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha, di sana ada malaikat ghiladun, malaikat yang kasar. La ya'suna Allah, mereka sama sekali tidak pernah menderhakai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yaf'aluna ma yu'marun, mereka ini akan mengerjakan akan apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada makhluk yang setaat lebih daripada para malaikat. Ada para malaikat yang tugas mereka hanya bersujud. Ada malaikat yang tugas mereka hanya rukuk kepada Allah. Ada malaikat yang tugas mereka hanya bertakdis, memuji Allah, membersihkan Allah daripada syirik, mengucap subhanallah, mengucap alhamdulillah, mengucap la ilaha illallah. Inilah malaikat-malaikat yang hebat, yang agung, yang wajib kita mempercayai dengan beriman dengan kewujudan malaikat-malaikat ini. Sebab itu wajib bagi kita mengetahui 10 orang malaikat sudah memadai daripada kita mengetahui keseluruhan malaikat. 10 orang malaikat ini wajib kita ketahui, seperti mana yang sudah kita maklum. Jadi para malaikat ini, mereka ini bukan anak Allah.
mereka juga hamba Allah. Mereka juga wakil Allah. Yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan mereka semata-mata untuk bertindak mengikut posisi mereka. Hakikatnya Allah tidak perlu kepada pembantu. Allah tidak perlu kepada sesiapa pun. Allah Maha hebat. Tapi untuk menunjukkan kehebatan Allah itu, Allah menciptakan malaikat-malaikatnya agar menampakkan lagi, mempernampakkan lagi kehebatan dan keagungan Allah yang Maha Agung, yang Maha Berkuasa. Baik. Kemudian kita sudah beriman dengan para malaikat. Para malaikat yang ada tugasnya seperti malaikat Ridwan yang menjaga syurga, malaikat Malik yang menjaga neraka, kemudian malaikat Jibril alaihi salam yang tugasnya adalah menurunkan wahyu, membawa wahyu daripada Allah kepada para nabi. Dan juga ada malaikat yang malaikat Israel yang akan tarik nyawa, malaikat Raqib, malaikat Atid, malaikat Munkar, malaikat Nakir, malaikat Israfil. Jadi malaikat-malaikat ini yang wajib kita beriman dengan mereka dan percaya dengan mereka, seperti mana yang Allah Subhanahu Wa Taala telah sarankan dan Allah memuji sifat mereka di dalam Al-Quran. Ya. Ketika mana disuruh para malaikat ini, yang mana Allah Ta'ala memerintahkan para malaikat untuk sujud kepada Nabi Adam AS. Fasajadu, semua malaikat-malaikat ini bersujud kepada Adam AS. Illa Iblis, melainkan Iblis yang engkar, Iblis yang derhaka kepada Allah. Malaikat-malaikat ini mereka sama sekali tidak pernah derhaka kepada Allah, kerana mereka dicipta tanpa hawa nafsu. Mereka dicipta hanya untuk beriman kepada Allah, untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Kemudian kita beriman kepada para malaikat, dan kita beriman yang seterusnya adalah kepada Rasul yang Allah Subhanahu Wa Taala utuskan. Dan kita pernah belajar 25 Rasul yang wajib kita ketahui. Dari Nabi Adam AS hingga ke akhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi yang wajib kita ketahui, Nabi yang wajib kita beriman dengan mereka. Allah menciptakan, Allah telah mengutuskan 124,000 para anbiya alaihi wassalatu wassalam. Dan juga Allah telah, daripada anbiya tersebut terdapat 313 orang para rasul alaihi wassalatu wassalam. Baik. Dan malaikat ini tugas mereka hanyalah nabi ini, ada yang dikatakan nabi, ada yang dikatakan rasul. Nabi ini adalah nabi yang mana telah diberikan wahyu kepada mereka, tetapi tidak diperintahkan kepada mereka untuk menyebarkan perkara tersebut. Itu dipanggil nabi. Tetapi kalau diperintahkan kepada mereka untuk menyebarkan apa yang telah diwahyukan kepada mereka, itu dipanggil Rasul. Di mana Rasul ada 313 orang Rasul. Daripada 313 yang wajib kita ketahui 25 orang. Daripada 25 orang yang dikira sebagai ulul azmi, satu orang maknanya Rasul yang sentiasa mendapat cabaran dalam menghadapi dakwah, ada 5 orang Rasul yang kita panggil Rasul ulul azmi. Baik. Maka kita wajib beriman dengan Rasul. Sebab tu Allah Ta'ala menghantar Rasul-Rasul setiap zaman, setiap masa. Kerana Rasul-Rasul ini adalah wakil daripada Allah. Wakil daripada Allah, mereka lah akan mengenalkan kepada manusia. Perkara pertama yang mereka bawa mengenalkan kepada manusia adalah ketuhanan kepada Allah. Siapakah Rabb mereka? Siapakah Tuhan yang menjadikan, memberi rezeki kepada kamu? Siapakah Tuhan yang menciptakan kamu? Maka itulah peranan Rasul. Yang pertama adalah mereka mengukuhkan masyarakat, umat mereka ketika itu kepada tauhid kepada Allah, beriman kepada Allah. Maka lantaran itu, dan ada juga Allah mengutuskan bersama dengan Rasul kitab-kitab yang bersama dengan mereka. Wajib kita beriman dan percaya dengan kitab.
Ada kitab Taurat, ada kitab Injil, ada kitab Zabur, ada kitab Al-Quran. Dan juga ada kitab-kitab suhuf-suhuf yang lain yang Allah turunkan kepada nabi-nabi yang tertentu. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, maka kitab yang wajib kita beriman dengannya adalah Al-Quran. Barang siapa yang menolak Al-Quran, dia menolak Rasul. Barang siapa yang menolak Rasul, hakikatnya dia sedang menolak Allah Subhanahu wa ta'ala. Antaran itu, Al-Quran wajib kita beriman dengan isinya. Tidak boleh satu tempat pun kita tidak beriman dengannya. Ia akan membawa kepada kekufuran. Ia akan membawa kepada kemusyrikan. Maka wajib ke atas kita untuk beriman dengan seluruh isi-isi Al-Quran Nul Karim. Dan beriman dengan kitab-kitab yang Allah Ta'ala telah turunkan bersama dengan para-para Nabi. Tidaklah kitab itu melainkan bersamanya ada Nabi. Apa itu Al-Quran? Al-Quran adalah panduan ke hakikat kehidupan. Untuk kita mengenal hakikat kehidupan, maka hendaklah kita memahami Al-Quran. Hendaklah kita membaca Al-Quran, kita meneladani Al-Quran. Kita memahami isi Al-Quran. Kita memahami secara perinci apakah yang Allah sedang tuturkan kepada kita. Kita membaca Al-Quran, kita merasakan Allah sedang berdialog dengan kita. Allah sedang bercakap dengan kita. Allah sedang memandu kita kepada jalan yang benar. Yang mana kita sering berdoa kepada Allah di dalam suratul Al-Fatihah dalam setiap kali salat. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuklah kepada kami jalan-jalan yang lurus, jalan yang lurus. Ataupun setengah ulama menterjemahkan, pimpinlah kami ya Allah ke jalan yang lurus. Jalan siapa? Jalan orang-orang yang engkau redai. Jalan siapakah itu? Jalan Muhammad bersama dengan ashabnya, bersama dengan para-para awliya-Mu, kekasih-Mu. Iaitulah apa yang ada di dalam Al-Quran. Maka Allah menyediakan Al-Quran sebagai panduan hidup agar kita memahami kehidupan, hakikat kehidupan kita. Maka kembalilah kita kepada Al-Quran, memahami Al-Quran dan hidup sebagai orang Al-Quran. Rasulullah adalah Al-Quran yang berjalan, Al-Quran yang hidup, Al-Quran yang hidup. Kalau kamu ingin melihat Al-Quran, kamu lihatlah Rasulullah, dia adalah Al-Quran. Baik. Kemudian kita beriman dengan apa lagi? Kita beriman dengan seterusnya adalah kita beriman dengan, lepas kita beriman dengan kitab, kita beriman dengan qada dan juga qadar. Kita beriman dengan hari qiyamah. Sebelum qada dan qadar, kita beriman dengan hari qiyamah, kewujudan hari qiyamah. Kerana ramai di kalangan orang-orang kufar Quraisy, orang-orang musyrikin hatta zaman ini, mereka mengingkari dan mereka menolak tentang wujudnya kebangkitan hari kiamat. Maka kita orang-orang yang beriman kepada Allah, kita tahu Allah Ta'ala berfirman, wal akhiratu khairu wa abqa. Sesungguhnya negara akhirat itu adalah negara yang sangat-sangat baik dan negara yang akan kita kekal di dalamnya selama-lamanya. Kehidupan di dunia adalah kehidupan yang kita hidup sementara. Kita akan menghadapi kehidupan yang senang, kehidupan yang abadi, kehidupan yang kalau kita selamat-selamatlah kita, faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Barang siapa yang terselamat daripada api neraka dan ia masuk ke dalam syurga, maka mereka ini adalah orang-orang yang bercahaya, orang-orang yang sukses, orang-orang yang benar. Dia hidup di atas muka bumi, dia memahami kehendak Allah, dia memahami kehendak Rasul, dan dia telah menguruskan segala kehidupannya untuk menjadi hamba Allah yang benar. Maka pasti dia akan mengetahui hari akhirat adalah hari yang sebenar. Kehidupan yang sebenar adalah kehidupan di akhirat. Senang yang sebenar adalah senang di akhirat. Kesusahan yang sebenar adalah kesusahan yang di akhirat. Antara itu, Nabi membawa para sahabat, membawa umatnya seluruh kepada akhirat.
percaya kepada akhirat, beriman dengan hari kiamah. Kamu susah di dunia, susah yang sementara, nanti kamu akan mengecapi kebahagiaan yang kekal abadi di akhirat. Baik, itulah dia yang dikatakan beriman dengan hari kiamat. Dan kita ada selepas itu beriman dengan qada dan juga qadar. Ia merupakan satu perbahasan yang baik untuk kita fahami, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita di kalangan orang yang sentiasa mempercayai kepada Allah, orang yang benar-benar beriman kepada Allah. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.